Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Junor 23 tarík, 2026. Añára Rohingya zatir bútore ehón kissú endilla báiyain bair óiye, zará nizor kissú sára kissú gura gara fuaindóre ódde aró maincóre thiañ foicá di añárar zatir biruddé use gorér. Añárar murubbi ókkol ar zará añárar senior neta ókkol asé, tarár sóbi ókkolore koros sinno diyóre tiya gorái fosar gorédde, añára umugoré no sai, añára tumugoré no sai. Añárar Arabi Newsor fokkóttu añárar Rohingya báiyaindóre húciyar gorí hoibár saidde, onora zodi añárar zatir honó songstare yatoba tonzimore no son, tóile kintu oinno haró hóti no óibo, sorasori hóti óibo añárar nizor Rohingya zatir. Onora zodi Rohingya tonzimore dóngco goittó son, kemor maincóre bair goittó son, tóile añárar nizor zatir hóti óibo de. Ehón kemor mazé ze hálot soler, ek kemor manúic arek kemot zait no fare, ek bolokor manúic arek bolokot zait no farer, górottu bair óit no farer. Eníyo añárar Rohingya ókkolottu théngor tole meçi nái. Terfalor góror mazé manúic zindigi haçar. Ela zodi nizor górottu foranor ar zanor dhoore manúic górottu bair ói no farer buli hoilé, mari félaibo buli endilla dhoore bair ói no farer dóile, Rohingya zati hoto ferecanor mazé asé. Fointe fointe raite biyale zodi kemor mazé cúdu guli fúçar óile, añárar Rohingya zati keéne kemor mazé zibon haraibó? Añára to fitna fasad goríballa aiccílam de no, añárar to ekkán dec asé, zaga zobin asé, bidha bari asé, añára ekkán somaz banaiyóre aiccílam, héndilla ekkán koum. Étalla buli, Arabi News ódde Rohingya murubbi ókkolor fokkóttu aros gorí endilla ezzonor uore arezzone attack no goijjó. Ezzonor hóti arezzone gorí, yián zoto zoldi faro bon goró. Kemor mazé ze ocánti soler, yián bon goríle manúic sói salamote zai fari fán, bála gorí táki fare fán. Añára Bangladecor government ókkolore aros gorír, onora e dóronor ekkán cókto cíddanto lon. Añára bekkúne hingsa biddec ar fitna fasad no gorí, añára zatilla ham gorí, añára decólla ham gorí, añára zeno sói salamote nizor decót firi zait fari. Étalla buli bekkúne eksáte ekkán óiyore ham gorí. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim hoiyé de, Rohingya refugee ókkolor cómoiccá hál goríballa Bangladec ódde Malaysia ekkán óiyore zoutóbhabe ham goríbo. E moksódor mazé ASEAN kathamo mazé Bormareo cámil goríballa uddog loibo buli hoiyé. Junor 22 tarík cómbar din uggúa zoutóbhabe cómbad cómmilone goijjé de héçe e hotágan hoiyé. Dui decór bidec wazir loiyóre e cómoiccá yián hál goríbo buli hoiyé. Malaysiar prodhanmontri Anwar Ibrahim aró hoódde, añára sommilitobhabe cesta gorí Bangladec ódde Malaysiat asé de Rohingya refugee ókkolor dukkóre hostóre dur goríballa ham goijjóm. Híyar age Malaysiar mazé sófor goijjé de Bangladecor Prime Minister Tarek Rohmanor fuare uggúa boitók goijjé Anwar Ibrahim. February mazé daitto loi baade Bangladecor Prime Minister Tarek Rohmane e foóila bar sorkari bhabe bidec sófor goijjé Malaysiar mazé. Malaysiar Prime Minister hoódde Bangladecot 1971 mazé sádinor fore foóila bar sáat diyé de dec ókkolor bútore Malaysia asé. E bosór February mazé nirbasonor baade Tarek Rohmanore obinondon zanaiyé de dec ókkolor mazéyo Malaysia age accíl buli hoiyé. Eddúr loiyóre aziya céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.